Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Ni Ago Akusi. Iti may sa lugar. Agnanaed ni Ago. Analabes ti kinakusit na. Luklukwen na laeng dagiti trabahador na. Saan na nga ito ti husto a sweldo dagiti tao na. Di kayat na isulaeng ti masurot, ket di na kayat adenggan ti kapanunutan ti sabali at tao. Iti maysang kaaldaw, ket Nay, anya tinapasama kiti trakaw, landaw. Nakupit mo ti bakrang na. Intong parmaw. Nay, saan tataago? Nakitaklatan na nakupit ti bakrang ti truck mo. Binanggadan sa mo di dyan ang iparkingak. Anya, di mo tinapasama kat sikat ti driver. Kalpasan na nagideliver kami kadagiti prutas si Jay Cindaan. Nagsubliak iti ayan ti truck. Kat nakupit matan ti bakrang na. Anya? So pasensya kayon tataago. Jak amo no asino tinangdungpar iti truck yo. Nangeg ko dagiti imbagbagam ka ni Lando, Ago. Napudno kadatan ni Lando. Iso ama kunak asaan nga agul-ulbod. Heh, makita nanto no pa nagsuswil daw. Kurang titig ko aswildo na. Anya, Nas kinakisayak ti swildo na. Gaputan nakupit ti bakrang ti trakaw. Idi no sarda nag-deliver kadagiti prutas. kaasimat ni Lando. Nagagat akatulungan ta iti negosyo ta. Kisayam kit din ti sweldo na. Ay di kan mangisuraw, Carla. Husto lang ti ramida. Tapno agnakam nilan daw. Anya nga ti amak no indong par na titrak. Ha! Jak itad ti husto aswildo na. Ay! Anya tinapasamak binang. Ay na, naibatak mo ti baso, tatago. Anya? Ay na, sa pinginginaan day tabaso minang. Ay na, pasensya kayong tataago. Jack Ingagara. Ha! Ikisay ko iti sweldam tinabuo nga basaw. Anya? Awan pa'y sir-serbi mababaunan dito balay. Ta ibuo mo pa'y pati basaw. Talaga ajak na idong party truck, Minang. Awan ti basol ko. Pasensya amon ni tataago, Lando. Kurang tintad na asweldo. Anya? Dakkel ting kisay na iti sweldo. Kasapulan ti pamilyak ti sweldo. Nang ro na kat agad-adal dagiti anak ko. Lando. Oh, apay, Minang. Kunak no siya klaang tinakisayan ti sweldo na. Agpada tamad gayam. Anya? Nabuong ko ngamin ti baso. Kat nagdakkel matan ti ingkisay na iti sweldo. Ay, Nalabas ni tataago. Basit la kang mali. Kisayan na ti sweldo tayo. Aglablabsan. Day tangago. Kapsat ko nga ang sisit. Uy nga Rod, kapsat ko nga ang sisit. Basit la akam mali dagiti trabahador na. Saan nan nga ito ti husto a sweldo da? Kagurgura na pa yan ida. At takatukat ti tunggal aramidin na may kaniwas. Kapsat ko nga ang sisit. Ha? Anya ti pangpanggapam nga aramidan? Dusag tay tataw. Nagkusit pa'y. Dangrak. Inudag aparikatan. Anay ko, abay nga, nagsakit ti ulok bakit? Ang mga nunabandog kalaeng, iso nga sakit ti ulom. Agtumar ka iti agas para iti sakit ti ulom. Nagtumara ko. Saan pa naging pag ti sakit ti ulok? Anya? Kilata ito marigregnak bakit? Ay, talaga nagsakit ti ulok. Ay na, Carla, di matyang ko tinasakit. Diyak manusanin. Ipandakalaangan iti ospital. Ago. Ayabam ni Lando, tayo ba niyo na tilugan ko?
Wanago, aguray ka dito'y salas. Tainak ayaban ni Lando. Taipandakan iti ospital. Ado nga agas timpatumar kanyag ti doktor. Nagastos ko matla tinakusit ko a kwarta. Kat, kumustan ti Riknam? Nagkalma ti sakit ti tiyan ko, Carla. Anya ka din day ta mapaspasamak ken ka, Ago. Idi damo, nagsakit ti ulom. Ita, timot tiyan mo ti simakit. Diyak mo, Carla. Mala, agawid tan. Ibagam kinilando, tagawid tayon. Ala! Isimpayo na imbag dagiti prutas ito nagtitrak. Tapnosan na madadail, kat i-deliver yu pa'y. Huwag tatagaw! Landaw! Pagandari mo titrak, tapno may deliver adagos dagiti prutas sa jitsindahan. Tatago? Anda ko maibaga kada kayo? Anya day ta? Mangibaga ako maiti kwarta, takasapulan dagiti anak ko. Anya? Awan ti maitad ko ken ka kwarta, Landaw. Impatarimaan ko titrak anak ko pit ti bakrang na. Iso nga awan ti maitad ko ken ka. Amput, dayta nga ako. Iti dayta nga'y naramid na. Ito saak manat. Kapsat ko nga ang sisit. Ado ti kwarta ni Ago. Ngam di na kayat apautangan ni Lando. Kat, kasapulan ni Lando ti kwarta. Wen, kapsat ko nga ang sisit. Imbagak mo na tunggal aramidan na amay kaniwas. Ada katukad na atusa. Kapsat ko nga ang sisit. Paliwang taramidag. Kapsat ko nga ang sisit. Ha? San namat lang nga pakairanudan. Dagiti kwarta kuskusitan na. Kadagiti trabador na. Kapot ama po ka umatlang. Anya ti kayak mo asawan. Kapsat ko nga ang sisit. Pagpagas namat lang. Dagiti kwarta makusit na. Anya? Agpaladag matlagan kwa na. Dagiti madingar aramidan na. Kadagiti trabador na. Kartingak peti pa nagmanihaw. Iti kasta, masampot ko akasarita ni mang pakyaw kadagiti lagok a prutas. Agkorba akaw niya agturong iti... abay ngay! Awan matenti prinaw! Ay! Saan? Ay! May itong paragon! Ago, imbaglakit din tadunor laang tinapasaram. Saan ka anatay, gapu iti pan nakaibanggam iti dakkel akayo. Carla, Rumara ka mapan gumatang iti agas mo. Ibati ka pa'y laang dito silid ti ospital. un Carla. Di ka madanagan. Tagsubli akmatla adagos. Aging ga, asan nagpaliw day tataw? Diyak matsardangan atusan. Kabsat ko nga ang sisit. Rumbang lakan kwa na ti kasta. Tasan ano siya tataw ni Ago. Kabsat ko nga ang sisit. Padagsan na padagsan ti panusak ken kwa na. No saan nagbalbaliw. Anya? No awan ti pa nagbaliw na. Katlukon na latta dagiti trabahador na. Dakdakas to pa iti mapasamak ken kwa na. Kapsat ko nga ang sisit. Nagimbagan dagiti sugat mo, Ago. Wen bakit? Ado tinagastos tayo ospital. Pinagbayad ko mitlaing iti ospital dagiti kwarta na kusit ko kadagiti trabahador. Ay, gayam, rumwarak. Kat inagkitan dagiti trabahador tayo. Awan ti rumbang apagdanagam kadagiti trabahador. Tana i-deliver dan dagiti prutas ejechendaan. Nagagat da amin. Ayawan ti panagtalik ko kadagiti trabahador, Carla. Amagan no kurangan da dagiti prutas. Kat iyawid da kadagiti babalay da. Anya, pagdwa-dwa ampayan dagiti trabahador, kat awan mo ti makitak amadingar aramiden da. Hagalwad da, numadoktalag amaditar aramiden da. Ay na, hado tinaglakwag kadagiti prutas, Carla. Apag iso, sweldwa mo dagiti trabahador ta inton bigat. Kwintag pa iti sweldo da. Ibabak ti sweldo da. Anya,
Ibabak ti sweldo da. Tadyak magustuhan ti trabaho da. Ha! Nagginad ng agtigtignay. Anya, kaasi damat no ibabam ti sweldo da, ago. Ay di nakman isuro karla. Basta ibabak ti sweldo da. Nasken ang mabawig ti nagastos ko iya ospital. Babay ni ti panangkisay ko iti sweldo dagiti trabahador. Ha! Apay nga, tataagaw. Imbabayo matin ti sweldo, may. Agtrabaho kami matiti husto, ah. Ayawanin ta ito pa sa uyaw. Dayta ti paglintagak. Tataago. Pangasiyo. Saan nyo ko mga ibabati sweldo, may? Anya? Agriri kayo palay! Tataago. Masan kayo kumakada kami? Agtrabaho kami matiti husto. Awan tinaramidan dagiti awanan bain na trabahador ka. Ino ta mabawig dagiti nagastos ko di ospital. Awan ti panagpalpaliw mo, ago. Ha? Di mo kasyan dagiti padam at tao. Nagbasit at tao, ti kalata nagparang kanyak. Naglamado sa dagiti kaskan ka. Ukawak ti boses mo. Kat na di kagpaliw. Ag nanayanan. Ngawan ti boses mo. Anya? Sa... Dayta ti rumbangkan ka. Ago, akusit. Anya ka din ti mapaspasamak ken kaago. Di ka matan makasao. Anya. Tsak maawatan ti isinsinyas mo. Sana mawatan di Carla ti bagpag. Ago. Diyak kaya tagbalin niyo ko, man. Ago, agluha ka matan. Talaga ajak maawatan dagiti isinsinyas mo. Babawiyag. Diyak kaya tagnanayon niya, man. Nas ka na pagbabawiyag dagiti naraarami ko. Agpakawanak ka dagiti trabahador ko ang kinusitak. Nagbababawi nga rod ni Ago. Kat napan nagpakawan kadagiti kinusitan na at trabahador na. Babaan dayta nga inaramid na, nagbalbaliwan kat dinan inulit pa'y ti panagkusit na. Kan nagbalin matan, anasingpet kadagiti trabahador na. Bueno Bing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Isagani Yalong Bulliser. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor?
Ken saan kayo nga agal-ala, iti saan nyo ako kwa. Alaubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.